Lelo panyasa voice box tafunira kubweretsereni mawu abambo Boni Kalindo amene wandithu tonse tikudziwa kuti ndi mkulu wa bungwe lija la Malawi First the People First. Iwo wachoyambirira koma akufuna ndithu kuachenjeza achinyamata achipani cha Malawi Congress Party kuti akamapanga zinthu zawo adzikumbukira kuti maudindo mphamvu komanso kulamula kumatha kutha chifukwa pa dziko lapansi palibe chosatha. Ndi akamapanga zinthu zawo kumamenya anzawo kumakhapa anzawo adzikumbukira kuti tsiku lina one day is one day adzapezeka kuti ali kunja kwa boma. Komanso Boni Kalindo ndithu abweretsa nkhani yayikulu kwambiri akuti kumalawi kunoko posachedwapa kutha kukhala ndithu scandal yayikulu yokhudzana ndi nkhani za mafuta. Ndi mmenemo ndithu atchula ndithu chifiga chachikulu mabiliyoni a ndalama za boma kuti zitha kuyenda mwina njira zina zake. Ndiye tikhale limodzi kuti timve kuti scandal imeneyi iyenda bwanji kuno ku Malawi pano pa Nyasa Voice Box lero pa 16 August 2024. Sindinayenere kung'alula chifukwa cha chifuwa chimene chandigwira, koma ine ngati mtsogoleri komanso president wa anthu osauka sindiyenera kusamalira zimenezi, koma ndikusamalira miyoyo yanu a Malawi pakukung'alulirani nkhani zosiyanasiyana zimene inu mukuyenera kuti muzidziwa ngati ene ake a dziko lino. Ndipo ndizang'alula mosaopa, ndizapitiriza kung'alula under any circumstance, kaya nditadwala kaya ndisanadwale, pachisoni pa mtendere. Inu a Malawi mphepo zonse zinayi mukuyenera kuti muzidziwa chilungamo, nkhani zenizeni zapaphata zimene zingakupangiseni inu a Malawi kuti muzitseguka maso. Posachedwa pompano ndikutha kuona m'Malawi muno phiri limodzi likugwa, limodzi mwa mapiri amene anali ndi mphamvu kwambiri komanso amene ankaonedwa pafupi. Phiri limene ligwa, ndipo inu a Malawi mukamva kuti phiri lakuti lagwa musadabwe komanso musamve chisoni. Ndikunena izi chifukwa chonena kuti kuli mapiri ena abwino komanso kuli mapiri ena oyipa, ndipo phiri limene likugwa posachedwa limene Mulungu wandionesa ndi phiri limene lakhala likupanga nkhanza kwa mapiri anzake komanso ngakhale mitengo mu dziko lino la Malawi. Motere kuti kwa nthawi yayitali phiri limeneli lakhala likupanga maupo, ndipo chaka chimene chichi cha 2024 phiri limeneli lakwanisa kupha mapiri ni mitengo yokwanira 8. Ndipo anthu ankaona ngati zonse zili bwino, koma osadziwa kunena kuti mfiti yeniyeni imene ikumapha mapiri anzake ni mitengo ndi phiri limene liti ligwe posachedwa pompano. Ili ndi dziko, ndipo Mulungu samakondwera akaona anthu ake kapena zolengedwa zake zikuzunzika. Choncho Mulungu nayenso walola kudzera ku mizimu kuti phiri limeneli nalo ligwe, ndipo lichoke pa mndandanda wa mapiri akuluakulu amene amasamalira kapena amene amapitisa history ya dziko lino patali. Phiri limeneli ligwa, ndipo kwa amene mukulidziwa phiri limeneli muliona kuti masiku amenewa sililinso phiri monga amene limaonekera kale. Phiri limeneli likudwala, ndipo akuchidziwa chinsinsi chimenechi ndi Mulungu ndi anthu ena akuluakulu. Phiri limeneli ligwa posachedwa. Ichi ndi chitsanzo chimene tikuyenera kuti titengerepo tonse, kunena kuti mphamvulo zingachuluke zingatani, olo mutapanga za kumidima, olo mutapanga zinsinsi zotani, koma lilipo siku limene china chilichonse chimafika to an end. Olo mkango umene umafikapo nthawi utadya idya nyama zinzake mutchire, mkango ujaso umagwa, umafa. Ili ndi phunziro limene tikuyenera tiphunzire ife a Malawi kuphatikizapo andale, kunena kuti palibe chamuyaya, china chilichonse chimafika pokutha. Izinso mutengerepo phunziro inu anyamata a MCP,
amene mukumatumidwa ndi andale kuti muzikakhapa anthu, amene mukumapasidwa ma 50,000 kuti muzinyamulana m'malole muzikamenya anthu makamaka anthu ena akamapanga ma demonstrations. Ndizomvetsa chisoni kwambiri kuti mu dziko la democracy ino akuluakulu a MCP mwayiwalira kunena kuti nthawi inoyo si ya chipani chimodzi ndi ya zipani zambiri zimene anthu akhoza kupanga zionesero mmene angafunire. Koma inuyo amene munalowera mademo aja, amene munapanga mademo kuononga ziko aja, ndinu amene mukumatuma anyamata anu kuti azikasokoneza zionesero za anthu ngakhale zili zabata ndi mtendere. Ndamva chisoni kwambiri kunena kuti anyamata ena a MCP ndipo ena aiwo tikuwaziwa mayina awo munapita ndikukakhapa anthu amene akupanga zionesero zawo ma truck drivers, ndipo sanaende anangokhala malo amodzi ndikumaphika nsima zawo. Koma inu kuchokera zana litali mwakhala mukumapitira mutakwera m'malole otumizidwa ndi anthu andale ma ministers ndikumakakhapa anthu amenewo. Ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti kutumidwa inde mukutumidwa, koma lilipo siku lina limene la 40 lizakwane, ndipo mphamvu zimene muli nazozi zizafika pokuti mphamvuzo zizatha, ndipo muzapezeka kuti muzapangidwa chipongwe, ndipo inu ndi amene muzakhale pa mavuto ambiri, muzaone mavuto pamene wandale uja kuzakhala kulibe. Ma 50,000 amene mukulandirawa siku lina azabala zipaso zazikulu. Ndipo iyi ni nkhani imene iniyo a MCP kuphatikiza president wanu munayenera muyiyang'ane kwambiri ndi diso lapatali, chifukwa nkhondo maiko ena zinayamba chonchi, kumayamba kumatumiza anyamata ngati akwansundwe, akunchesi, anyamata onyamula zisulo, anyamata okudya chamba, ndikumaona ngati mukuzunguza, lumaona ngati akuzunguza, nkumaona ngati akushaina, koma kenako muziko kapena maiko enawo munabwera nkhondo. Chimozimozinso kuno ku Malawi pa zimene mukupangazi siku lina muno muzabwera nkhondo, chifukwa magulu ena amene mukuwaputawo azafikapo nthawi azanena kuti enough is enough, ndipo azafuna kubwezera. Azakafuna kubwezera ndiye chiyambi cha nkhondocho. Nafuna ndikuchenjezeyo wachinyamata makamaka inu amene mayina anu ndi oziwika kale, kunena kuti izafikapo nthawi imene MCP izatuluke mboma, chifukwa zisankho izi zikuchitikazi amene akuziwa marizasi yache kuti khala muzawina khala simuzawina, khala muzabera khala simuzabera, koma owina akumuziwa ndi Mulungu. Nthawi zinatu munthu umakhoza kunyamuka kuti ukabe nyumba ya eni yake, koma ndikukalephera kukaba ainyake aja ataziteteza. Nkutheka kuti iniyo mwanamizana kumeneko ndi akuluakulu anu kunena kuti apo beza ife ndife anthu okuba, ife ndi magaye amene olo kuno kumatikubako ndalama 128 billion ya mafuta, zisankhonso tizizakwanisa kuti tizazibere. Ziko lomvesa chisoni limene likumazibera ndalama zake zomwe 128 billion kupanga contract ni munthu, boma kumagula mafuta kwa munthu osakhala kubweresa tenda kuapanga ama suppliers kuti abwerese mafuta, koma ayi ndithu kutenga ndalama kapena ndalamazo ati akapereka ndi uja waku Forex Bureau. Posachedwa pompano Malawi muno muchitika skando yayikulu kwambiri imene boma la Malawi likufuna kuba 128 billion ya mafuta, koma ndalama zache ziperekedwa ndi munthu wa ku Forex Bureau. Mungoziwa kuti imene ndi deal yopsa imene iti ichitike muno Malawi. Izi ndi zina mwa izo zimene tikuzuzula kunena kuti china chilichonse chimafika pokutha. Musamalire ino andale makamaka ino a MCP, musaone ngati pamene mulipo ndiye kuti muzakhala amuyaya. Kunja kuno kunali anthu amphamvu
omenya ena amangoluma chingwe ndikumayikoka galimoto ja traki ija ndi mano, koma onsewo anapita. Mukuyenera musamalire kwambiri pamene muli m'maudindo m'bomamu, chifukwa zonse zimene mukupanga zizakusatirani. Chimozimozinso inu apolisi munayenera kuti muzigwira ntchito yanu mosamala kwambiri. Ndamva chisoni kuti apolisi 100 anapita pa msika wa Tcholo ndikukalanda nyama za anthu, ndikukalanda masikelo, ndikumawuza kuti takulanda ndatumizidwa ndi aboma atiuza kuti tikulandeni masikelo. Anthu onse amene amagulisa nyama pa Tcholo alandidwa nyama zawo, komanso alandidwa masikelo. Amene mazulo wake anakapasidwa masikerewo afuta anthu atapita ku polisi kondukuka mang'ala. Koma chifukwa chenicheni chimene ma CID anapita kukalandira masikelo sizikuziwika. Apa tikungoona kunena kuti mu polisi muso muli failed leadership, chifukwa ngati apolisi akukwanika kungozuka okha, kukwanisa kungozuka okha ndikumakalanda zinthu za anthu popanda zifukwa, muziwe kuti muzikomo tili ndi leadership crisis. Sikuti twati tini kutcholo kokha kumene apolisi akupanga nkhanza. Kutcholo ngakhale akupanga nkhanza inde, komanso madera ena mwachisanzo ku Chiromoni, kwa Nthukwa ndi madera ena ngati ku Sigerege, apolisi so anapita zana kukalanda ma 600,000 kwa anthu, ma 500,000 kwa anthu, ma 200,000 kwa onse amene amagulisa mowa mashopu osiyana-siyana, ati chifukwa chokuti sanaonese ma license. Ndipo akanakhala kuti 600, 500, 200 apolisi ayitenga ndikumpasa munthu yo receipt, zinali bwino. Koma ndalamazo zinali zokuti awahongere, awapulumuse, awasawamange. Kodi tukumalawi kuno kwaphweka kwambiri, malamulo aphweka, aliyense angopanga china chilichonse chimene akufuna. Inu amayi Yolamu komanso akalaya mukanawalangiza Nyamatanu, chifukwa lizafikapo tusiku limene anthu azatope ndi azayamba kubwezera mfuti ndi nthungo. Inu kuponya mfuti, anthu okuponya nthungo, nimene nkhondo imayambira. Izi ndikungokulangizani ineyo ngati president wa anthu osauka oyamba muno Malawi, kunena kuti kumene likupita ziko li ngati sitisamalira siku lina tizanong'oneza bondo. Ndipo sindikuziwa kuti apolisi mphamvu zimene mukupanga zomazuzira anthu mukuzitenga kuti. Chifukwa kutcholo konkoso mwamanga m'Burundi amene mkazi wake ndi wamkulu wa manesi pa Tcholo Hospital, amene akhala kuchokera zaka 80 chakuti years, ali kutiko kuchokera 1980 chakuti ali kutcholo, mwamanga m'Burundi kumulanda zinthu zache, kumulanda ndalama. Atikhala pa Tcholo pabwera wa CID wamkulu wina ochokera ku Nsanje pa transfer, ndiye khaya akufuna aonese mphamvu zache. Lero ndi apa mukuzuza anthu osiyana-siyana, kuphatikiza matroni wamkulu wa manesi pa chipatala cha Tcholo, mamuna wache mwamugwira zulo, tikunena pano wagona mu ndende. Kodi ndi chiwewe cha mtundu wanji chimene mukupangachi? Ndi chikhalidwe cha mtundu wanji chimene mukupanga apolisi kuti pakana muzifika m'misika ngati ku msika wa Mbulumbuzi? Mwafikako ku msika wa Mbulumbuzi ndikuwauza anthu kunena kuti asiye kugulisa zinthu pa msikapo, pokapokapo azisatira mitengo imene mukupereka inuyo. Kodi inu ndinu Malawi Bureau of Standards kapena apolisi? Zafikapo muziko ili la MCP. Ndipo mbuyo mutakhalapo ndi maboma, ndipo takhalapo ndi mapresidenti, koma akuluakulu zina una kambuna zinaleku. Izi ndiye za nyanya, chifukwa is now too much. Amalawi akuzunzika kwambiri muziko lawo ngati kapena sanabadwireso kuno iyayi. Amalawi akuzunzika. Kaye anthu amene analandirapo pension, kaye anthu atheba. Inu anthu atheba ma district osiyana-siyana, kuphatikiza maboma ngati kumwanza, ku Chitipa, ku Nkhata Bay, Kota Salima, tachitana ni mobilize. Mupite mukatenge ndalama zanu, chifukwa awawa anthu awa ndi okuba, akufuna azingo kuzuzani.
ena akuthyolo atheba amene anakagwira kutheba anapita ku labor office kumenekonso azunzidwako kwambiri, abwezedwako mwachipongwe. Tikubwera kuthyolo konku kuti tizakhale ndi meeting ndi anthu onse atheba, ndipo kwa amene akufuna atheba kuti mulandire ndalama zanu mundiyitane ine tikhale ndi misonkhano, tikonze mademo a dziko lonse, madistrict onse, anthu onse amene munapita kutheba mulandire ndalama zanu, kuphatikizapo nonse a pension mulandire ndalama zanu, chifukwa apapa tikupita ku maliyeriye. Boma iliso silingabwerere akuziwani Mulungu, munayenera mulandiriretu ndalama zanu. Chifukwa zafikazo somano ndi chibwana, zafika pa chibwana chenicheni, chibwana cha mchombolende kuti aboma azikapanga zinthu ngati kapena ziko lindirawo. Tiyeni Amalawi tigwirizane, boma ilili ndilankhanza ndipo amanena kunena kuti mphechepeche mwa njovu sulo wamo kawiri. Akuluakulu ankatiuza kunena kuti MCP ndi chipani cha nkhanza, MCP ndi chipani choyipa, koma ifeyo sitinkakhulupirira. Takhulupirirano sopano kuti MCP ndi chipani choopsa kwambiri. Ino a DPP mukupita ku convention yanu, tikufunireni zabwino, tikupempheni kuti mukapangise convention osakhala chinzake cha convention. Kukumveka nkhani zambiri kunena kuti atikhaya maudindo mwachisanzo nkhani ya udindo wa secretary general. Mwanena kuti udindo wa secretary general mwachisanzo ati akanganirane ndi anthu aku Central Region. Udindo wa treasurer ati akanganirane ndi anthu aku Northern Region. Udindo wa vice president ati akanganirane ndi anthu aku Eastern Region. Ndiye imene ndi convention kapena chipako. Inu ndi chipani chachikulu chosusa muno Malawi. Osakabwera kumene koko ndi manyaka. Mwasi anthu apange compete, anthu akatenge maudindo amene akufuna. Osakhala zizikumveka zingati zili zoona, ndiye kuli bwino convention yoingolephereka. Chifukwa simunganene kuti mpando wa secretary general akakanganirane anthu aku Central Region okhaokha. Mpando wa treasurer akakanganirane anthu aku Mpoto okhaokha. Nanga waku Mpoto yatafuna upresident, nanga waku Mpoto atafuna secretary general, nanga waku Eastern Region atafuna treasurer general, atafuna secretary general. Tiyeni tizipanga zinthu ngati tili mu democracy, osamapanga ngati tili mu one party system. Ndi chimodzi sota akupanga awa amanyaka awawa, awa akuyenda m'mayiko kumapempha mafuta awa. Ndi chimodzi sizikusiyana atu. Tiyeni Amalawi tizipanga zinthu ngati tili mu democracy. Awawa nthawi yawo yatha, tinayeni atipeze alternative ina yabwino, ncholinga kuti ziko lino Amalawi apitirire kumva kukoma, osakhala umphawi umene ali nawo panowa. Panopa ndiye kuti ngakhale olofetereza amene ati apereka mmakwacha, komanso opereka feterezawo, anthu omwe aja anaba ndalama ulendo uja. Musayiwaliretu Amalawi, ndalama zanu zabedwa posachedwa pambano za fetereza, akufunanso azibenso kawiri. Bon Calendar, the DC, mwana woopsa kwambiri. Ine ndizakhalapo lontadwala, ndizakhalapo ndizapitiriza kung'alula.